Pathian caah kan thleidanmi biaknak inn ahcun Baibal bak kan i ken awk a si. Kan phone chung i a ummi Baibal chung bia kan rawnmi hi i rinh ding a si hrimhrim lo tiin mi zapi sin zongah hin atu hi ka chim lengmang mi si. Kan khualtlawnnak te hna, kan rianṭuannak hmunhma te hna ahcun phone cu kan i ken lo kho lo i kan i ken i a herh caan te ah kan caan a lawn i Pathian bia ah thazaang lak kan duh i van rel ta ning kaw kan ti si ahcun a poi lo. Khakha cu kei zong a ṭha ka ti i ka cohlan ko. Asinain Pathian biaknak hmun ca i kan thleidanmi biakinn chungah cun mah kha ka phone ah Baibal Pathian bia a um ko ti i rinh in Baibal ken lo hna hi thil ṭha a si hrim hrim lo ee ti ka rak chim balmi si. Le a tuah halmi ahcun culawng hmanh si rih loin pulpit tiangtiang ah Pathian biachimtu nih Baibal rel loin an phone chung maw iPad chung ta maw Baibal chung bia an rawnmi kha a relmi zong an um timi hi ka theih tikah mah hihi a ṭha lo taktakmi thil pakhat a si tiah ka ruah i zeicahtiah cun Baibal timi hi Mirang nih Greek holh a awcawi an thlenmi a si. I Mirang nih hin a awcawi thleng loin Greek holh kha rak let hna sehlaw i Bible timi hi a chuak bak lai lo i BOOK book timi ah a chuak lai. Sinain a leh in an let lo i a awcawi an thlen i Greek holh i Biblia kha dawh ngai in a awcawi thleng in Bible tiah an rak timi kha a si tikah a sullam cu cauk si. Cauk tinak si. Cu ruangah cun Bible kan timi cu cauk a si. Cu cauk chungah cun Pathian bia lawng lawng a um. Pathian nih minung sin i ai phuannak a bia kha cu cauk chungah cun an ṭial caah kan Pathian cu a thiangmi Pathian a si bantukin a bia zong kha a thiang i cucaah cun Mizo nih eh, Mirang nih hin Baibal kong he aa pehtlai in Holy Bible tiah an rak ti i cucu cauk thiang tinak kha a si. Le khakha kan Lai Baibal kan leh tikah Lai Lai holh zongah Lai Baibal thiang tiah a min kan bunh i cu hnu ah kei ka lehmi hi Lai timi tel bak loin Baibal Cathiang tiah a min hi ka bunh. Cucaah cun ka lehmi Baibal an rel ahcun Baibal Cathiang kan rel lai ti lai timi kha ka telh lo. Cun atu hi Pastor Hoi Cung Tum nih a lehmi Baibal ah hin a min ah Hakha Baibal Thiang tiah an ti ve. Kha bantuk khan thiang timi cu zeiti hmanh in hlawt khawh a si lo. Kan telh chih. Mirang nih Holy Bible an ti caah Lai zong nih Lai Bible thiang kan timi kha si i kei cu Bible cathiang tiah a Mirang ning bak khan Mirang nih English timi kha an telh chih hrimhrim lo i Holy Bible an ti ko caah cucaah cun Bible cathiang timi a si awk si ti kha si. Zei ruangah dah hi hi bia hi a rat ti ahcun cauk chung i an ṭialmi Pathian bia kha kan Pathian cu a thiangmi Pathian a si caah a bia zong kha a thiangmi a si ti can ah khan Holy Bible, Bible Cathiang kan rak timi a si. A chungah hin biadang a um kho lo. Zei bia hmanh ai cawh kho lo. Cucaah cun kuat khatnak Peter dal hnih caang hnih kan rel a si ahcun kan hmuhmi cu zeihmanh cawh lomi a thiangmi hnuk ti bak si. Zeihmanh cawh lomi. Cucaah cun kan Baibal chungah hin a thiangmi Pathian bia lawng a um caah khakha kan sunhlawih bikmi a si. A min hmanh ah Baibal Cathiang cauk thiang kan timi si. Cu ruangah cun mah khakha zeitik caan paoh ah kan kut ah a um awk hi a si. A bik takin Pathian ca i kan thleidanmi hmun biaknak inn chungah cun mah kha Baibal Cathiang kha zumtu nih kan i ken bak ding a si. A hleikhun in hi tutan ah halmi pulpit cung hrimhrim ah cun kha Baibal Cathiang timi chung ta kha kan kau i kan rel hi a herh taktak mi a si. iPad te hna, smartphone te hna ah atu Pathian bia Bible bia cu an khumh ko. Sihmanhsehlaw kha kha zeitik hmanh ah Bible Cathiang a si kho lo. A min zong ah Bible Cathiang te kawh khawh a si lo. Zeicahtiah cun iPad chungah siseh, smartphone chungah siseh law, biadang tampi vawlei cung bia tampi nungak tlangval dawtnak bia tampi i tuknak i thahnak te hna vawlei cung ramkhelnak bia te hna asiloah sex kong he aa pehtlaimi tam tak tak kha kan iPad te hna kan smartphone te hna cuka chungah cun kan va tel ve mi si. Zeiti lei hmanh ah pulpit ah Bible cathiang ka rel lai tiin iPad an zoh ah a si in a si duh ti lo. Khakha Bible cathiang a si hrimhrim lo ti kha an relmi kha cu Pathian bia si e. Sihmanhsehlaw kha chungah khan vawlei cung thil tam ti ai fonh caah I a donghnak lei kam ah ka chim duhmi tu cu mi nih iPad te hna, smartphone te hna hi a dang pakhat hmanh um lo tein Bible ca bak ah ka thleidan lai an ti i Bible lawnglawng a chung an rawn i a dang pakhat hmanh tel lo YouTube te hna le atu i Facebook te hna le thil dangdang pakhat hmanh tel lo tein Bible ca bak bak ca an thleidanmi siseh law cu cucu phundang deuh ah a cang hnga. Sihmanhsehlaw kha bantuk si ṭung loin a chungah thil tampi Pathian he aa ralchanh taktakmi Bible nih a duh lo taktakmi thil tampi ai cawh nehmi chung ta pulpit bak i kan rel tawnmi hna hi cu a ṭha lo tak takmi mah hihi Satan nih fimzer tak takin zumtu hlen a kan timhnak khuacaan he aa pehtlai in chan tiluan he aa pehtlai in kan ral Satan he a fim tuk i hlen a kan timhnak a point ngan bik pakhat ah ka ruah. Cucaah cun zeikhom hmanh sehlaw zumtu taktak a simi hna nih cun Baibal Cathiang timi bak hi kan kut tlaih ah hman peng i a hleikhun in Pathian caah thleidanmi biakinn ah kan i ken i pulpit tlang hrimhrim ah cun hi Baibal Cathiang hi kan rel tawn ding a si ti kei ka hmuh ning. Tu lio ah ka chim lengmang mi ka rak chim lengmang mi khe nan ka hal caah cucu fiang tein ka hmuh si. Bible Cathiang cu kan i ken hrimhrim ding se pulpit cungah na timi kha a point pakhatnak a pahnihnak ah iPad te pawl phone te pawl ahcun Pathian nih a duh lomi thil zong tampi ai tel na van timi kha van ruah chih awkah a um ngaingaimi thil a si mah kha. Bible thiang kan timi ah khan a tla kho hrimhrim lo. E a dik mi si. I mah kha iPad le iPhone te pawl ah khan cun a phunphun ai cawh caah Bible thiang ti ah pom khawh a si lo. Hal chap kan duhmi cu Bible ning in teh zei ruang ah dah Bible ca thengmeng ti hi thawngṭha chimnak ah kan kau i kan rel a herhnak timi hi a reason hi thuk deuh fiang deuh in lak in nang kan chimhmi nang kan chimh khawhmi um lai maw? A pakhatnak. Pahnihnak ah Bible ca hi a fawinak in a rel fawi deuhnak in catlap zong in kan ṭial ṭhan i kan relmi khi ta pulpit cungah mah khi khi teh zeitindah na hmuh ning a si timi te kha van hal chap kan duh hi kong hi biahalnak topic he pehtlai in. Si. Zeikhom man sehlaw kannih Khrihfa hi liberal theology a rak chuah hnu ah hin fak piin hlen kan sinak he a tam chinchin i liberal theology a chuah hlan in cun phundang deuh kan i ning ngai i 1800 hnu i liberal theology a chuah hnu ah fak taktak in Satan nih hmunhma a khuar i a ngaingai ti ahcun atu ah vawlei cungah a karh taktakmi Muslim biaknak te hna hi zeitluk in dah an biaknak cauk khi an sunhlawih timi khi kha kong a si lonak lei a chim deuhmi paoh cu a thah hmanh in atu tiang an thah rih hna. Zeicah? Kan Pathian Allah le a bia chiatsertu an si. A cawhdehtu an si ti bak kha an nih an kalpi nihin ni tiang ah fak tuk in. Cucun atu ah hin Buddha bada biaknak zong zeiti lei hmanh in an cauk khi thlen nawn an tim bal lo. Kha zong kha kan theih peng a herh ngaingai mi si. India ram ah Sikhs an timi Punjabi pawl an biaknak hna an cauk zeitluk in dah an sunhlawih i an thianter timi nak hi kan i zohchih awk a herh ngaingai. Cu hna hmanh nih an biaknak he aa pehtlaimi kong an ṭialnak cauk an sunhlawih ahcun kannih chin chin nih hin cun a hlei khun in kan sunhlawih taktak dingmi a si. Zeicah le le van sertu Pathian bia a ngeitu kan si. Khakha kan theih zong a herh ngaingai i atu na van hal chihmi zong cu a ngaingai ti ahcun pulpit tlang ah hin cun catlap i ṭial chommi tlen chommi zong si loin Bible Cathiang Bible Society nih ṭha tein an kan nampiakmi Bible kan neihmi tu hi cu pulpit cungah cun kan hman peng hi a biapi taktak te hi ka hmuh ning a si. A pin lei paohpaoh hi cu zei bantuk a si zongah hin kan hman awkah a ṭha hrim aa dawhmi zong si mai hi daithlannak ah liberal theology hmang in daithlannak ah Satan nih a kan kalpi ti ka hmuh ning si caah kan i ralrin a herh taktak mi si tiah ka.